nilitum pini jau kanting apor sitame panjan merabiti lapen hiliri area EPSRC ahin pen kaddo kawe khaya phan ke chisomra pet mana phan kardom pajero kardom tolasi nilitum ningveya jo por lam thei si ke nije kantung bang lapu helo ke dampang tarik troksi nilitum dak panjan ram lekhe pathuak lamalong APSRC mass rally mate ratamai pi paman pon ahot a constituency ka prek pe na chetong dunatum anapha nilitum committee hin pen thangnata pi pajer dun mu vedelo la pena kiro la pena nalitum phan ka receive aniom tanitum un pet pedelo pipodma armu do pena potsi nilitum alalitum phan langpon pe methek thidelo na se alalitum phan tameni tuma hin pen dia chehanglo logote dalamara pen sitame Dwarbauri constituency president Mondor Singh Intia ke hai la pen secretary Nobenong Pi ake hai la pen alalitum aria sangho tum la anaka he low pen ke wang same akiro pi partiklo la pen puthot Borjan constituency pen tame ongdung nang chetong dun Bokajan LAC along low secretary Samson Terona ke hai la pen ke Singhason constituency pen Edwin ki up asangho alang li pantame nang chetong dun apora kiro pi partiklo la pen ke Bithung constituency pen sitame Marak asangho alang li tame nang chetong dun la pen la partame aman ke thin nai apen kang tui nai iri tuma phana ke japon sar jai kathar lapen team APSRC akai Bikram Hanse sar lapen ke hangtong ti kathar sar lapen alang tuma logot central committee pen women wing atum doan lapen ke akaprek a constituency dikhe koi Lumbajong constituency along CC a president David Inti kathara ke hai pencheng lok dak nilitum nilip CC along a president mate central committee along vice president Rajesh Tiso ke hai lapen nilip along a PS pin pen ache tongdun lapen CC women atum youth atum lapen akaprek a party pen sitame na chetong dun atum dolang lapen ke gambura sorgori gambura lapen rong be rong thak sarpi sarpu pen chenglok risoi jang atum pen chenglok kesias atum pen chenglok lakat dok kawe la somaya lo na chetong dun pen alir alona ki pidun atum anaphan nilitum panjan merabiti lapen hilhiri area APSRC committee atum pen suri akardom ipajerlo nasi ethialam bang lapu helo isiatomo personally tum ningve pudamangtum inura sar bura pulo arlong hini ponsi inura bang aphan abangke murti pinchong lo hala inura bangke nangtheng lote soraji pomahala ke arlong abang lapu kroi krede amala sosar bura pulo Cipadungon so sitame monompi na tumphan nangardom ripo lapula heja sitame hala isiar longa bangke nang theng tame ne chichakpo pamatsi laphan ke theng pensi murti pinchong lo hala isiar longa bangke suong ne ke chichakoni pamatsi hala bangke la arlong chi do thopla aphike rat atu kardom kardi japhan labang so murti along ke damahut anutin ke pon anarekor atheta hala soraji chichak uni pa aphansi theng tekang po la so anarekor theng det hala phan ardompo la pulo ja mahala is arlong abang ni phanang theng ri chichak un ine ke pa bang aphia ning oilo chupe ni phanta nang pa theng ra murti na pa pinchong son te ni phanta na ardom ri ya polo pusi chipu lasi hala so arlong isya bangke ka chichak un e ka phere polo lasi ili tum a party sitame non akisung kiduga hot chichak ra chipaduk lote mornisi ke ilitum aka chichak alle jenaka hala isiar longabang aphan murti pinchong pen rat atum kechu akha lapen hala so ar longabang ke chepaning dingalar
rat along anong me ke doason thosi itum a party along ke chapaduk atum an tame eso isu jok wan ke long ya phan iri tuma phan phurki molong emen dopo lapen ong dung atum pulo politics is a dirty game pulo sitame nili tum ke pugang tunga bang la lo politics ke pathu ta isi ke thek ser atum si politics along a leaders ke man lapen nang japon pulo tangte joy ki mile iri tum chok chedelo te ter angi di lasila soketer ang along ako chok thulote ching choi thu me ason thop si political a platform along ta ili tuma phanang ke japon non ake hai jai ka thar sar thek ser bang aphan ason son ke ili tum chwa khadu nanang alang lina ke japon ke pine letera fetera lapen muni tum han chok che thengon lapen lason ake he not warna ke japon ke lidera posi alang li na ke japon a politics a bangke ake ter kali posi nilitum pini la somai pen pudamji atheke party akam ke claim ke japon atumta jongsi thexera bangkali pulotangte non ilitum theklong lo metric pass pe tum sitame rat atum bhut people pahai tanglu pulotangte elected na cheplang po anke hala bangsi mla ta ho em puna che man po anke hala inu dc ke mana bang ko ano ne qualified komane ips komane ka ifs hala high officer asu ba phandang si ei puse ekdom hangnam serji di laki hala so officer apan ke hang ya ajak kong awe ipon ma hala ke bang literate amunit thek sera bang si bangala so sakuri ke claim bon tam me public elected jong si komane ke thek the nai bang phan pahai rong plotang te la so aki hai tanga bang thang ta rata phana ke me atwanang japon thek the ji lasi iritum kangwai tame mission lapen thek ser a leaders atum han si ingwai ji pulotang te nilitum pinia mai pe ki pugang dunga bangke non APSRC along ke jatum an ke ake thek akere atum siki ong latum bangke iritum rat aphana kaching hon non pe tai tum rat angnu klang dak lo lasi knowledge is power di knowledge is power aposi itum aprang si ke gyan enduna na iritum asar jai ka tharsa na ke than a rona lamai hu itum charlie dun rapera ilitum non panjan lekhia ronglong ki bia mai along ke chitong dun chot kali along ka prek sitame iritum ka do kawe apor chipira metha a hemasai chi ora itum gyan mesen andunra itum det longri ke chirai komji kopi ko sonma 6 sidul aron itum hana ke than charli dunra itum kewang ji mla election lapen ke council election hot an sitame iritum chepaning dingra ka do kawe tame APSRC aphan bhut pira pahai dun rappelo na pusi nilitum panjan merabeti lapen hilhiri APSRC ahin penta ka biang longara tumhan chuning ri lo